Fydd yna groeso cynnes i dîm Twrci yn y stadiwm heno, cyn y gêm o leia. Dyma'r tro cyntaf i Gymru chwarae yma ers y torcalon o golli ar gicio o'r smotyn yn erbyn Gwlad Pwyl ym mis Mawrth a methu ar le yn Ewro 2024. Bydd gêm gyntaf Craig Bellamy fel rheolwr Cymru ddim yn hawl. I'm going to enjoy this. This is not going to make me old very quick. I'm going to sit back and I'm going to enjoy this because you know why, I've worked hard. Mae'r rheolwr yn benderfynol o fwynhau ei swydd newydd ac ar y cyfan mae'r cefnogwyr yn edrych ymlaen i weld Cymru o dan ofal Bellamy. Bach yn nerfus. Mae'n teimlo fel ni heb fod i'r stadiwm ers ache nawr, felly lot o gyffro ond hefyd bach yn nerfus. Mae'n gyffroes iawn fi'n credu oedd Paige yn eisiau gymgymeriadau erbyn y diwedd. Mae'n rhywbeth cyffroes iawn. Fi'n credu bod y chwaraewyr angen rhyw fath o penodiad newydd mewn na. A fi'n meddwl bydd yn chwarae ffordd gwahanol iawn o chwarae hefyd. Falle bod y rheolwr yn newydd, ond mae'r capten yn hen law. Mi wnaeth Aaron Ramsey gadarnhau ddoe ei fod o'n llygadau chwarae i Gymru yng Nghwpan y Byd 2026 a wedi cael modd i fyw wythnos yma tra'n hyfforddi gyda Bellamy. Yn ystod y sesiwn ymarfer neithiwr welson ni gip ar Bellamy y chwaraewr. Ond heno, am y tro cyntaf, fe welon ni Bellamy y rheolwr.